Qari ta' kliem, set 6.1 B. Fis-set 6.1 se jkollna kliem b'żewġ sillabi. L-ewwel sillaba se jkollha konsonanti vokali u konsonanti filwaqt li t-tieni sillaba se jkollha konsonanti vokali. Se niltaqgħu ma' kliem bħal banda, werqa. Issa jien se ngħidkom billi naqra s-sillabi u intom taqraw il-kelma. Waħda, bejta, ċajta, ċorma, festa, dorna, firma, ġebla, ġobna, għalqa. Issa se taraw l-istess kliem li kellna, iżda se taqrawhom waħedkom. Wasal il-ħin biex naqraw is-sentenzi. Wara kull sentenza se tidher stampa biex tkunu tistgħu tifhmu aħjar. Tani 7 u ħadli waħda. Fid-9 kanta l-innu Malti. Il-bidwi kellu baqra waħda. Pupi kelli 9 imma oħti tatni oħra, b'hekk għandi 10. Ejja nodduhom il-pupi tfal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jista' xi ħadd jerfa'
dawn iż-żewġ kaxxi tqal? Ħall-qormi jaħmu l-ħobż fil-ħafna fran li hemm. Grazzi ħafna.